ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Tuʻu ki mui Sētane. Potu folofola: Mātiu vahe 16 veesi 23. Ka ka ta fuli ia ʻo lea kia Pita, Tuʻu ki mui Sētane, ko hoku tūkiaʻanga koe, he ʻoku ʻikai ko e ngaahi meʻa fakaeʻotua ʻoku sio ki ai ho loto, ka ko e ngaahi meʻa fakaetangata. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻEiki Sīsū, ʻoku tākafia maʻu pē au he fili, Sētane mo ʻene ngaahi oʻi. Pea lahi e taimi kuo u fakamuʻomuʻa hake ai ʻa Sētane ke ne puleʻi ʻeku moʻui. Tokoni au ke tafi mo seʻe ʻa Sētane mei heʻeku moʻui, pea mo hoku kiʻi fāmili. ʻIo, tuʻu ki mui Sētane, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha potu heni maʻau. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ke seʻe ʻaki ʻa e tēvolo ni. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni, taimi ʻoku feinga mai ai e fili ke ne kāpui ʻetau moʻui. Lotu ki he ʻEiki, pea te ne seʻe mo fekau ʻa Sētane, tuʻu ki mui, he ko e tūkiaʻanga koe. Lotu maʻu pē ki he ʻEiki, faingamālie kotoa pē hoʻo moʻui, pea te ne fakaai siʻetau ngaahi fiemaʻu. Don't forget to subscribe for daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.